Hay to a salikaka, caay ka deng ca itini to no mita a no tayal, pakayni itini to 'aca no tayal no mita, ona lilifon no mita. Sa itini to na 大专院校 saan itira kona singsi. Mapinang kona longocay nangra itini pakayni to na lilifon to 'aca no na tayal. Natiya to na 11 a foladan saka 10 a romi'ad. Sa'opoan no na 高教工会 ato na itini 私校 a singsi, itini ka'ayaw no na 教育部, caay ko maan kona co'a'angan nangra pakayniay itini to 'aca no tayal. 待遇不脱钩，待遇不脱钩。公私校教师，公私校教师。 O pi'ang'ang no na singsi pakayni itini to na lilifon nangra, caay ka nga'ay itini macacinowas. Ano dodoen itini to na kasacerang mahapinang kona tilid. Na itini 私校 a singsi ona lilifon nangra, itini to no 公校 a midodo. Ano hayaan no na singsi itini a mikeror, ta manga'ay itini a misered tora lilifon nangra. Nika ira i ho kona sanga'an no na 教育部 itini, pakayniay to no singsi a lilifon a tilid. Ano dodoen mita itini to na 草案 to saka 11 a cedang mahapinang kona tilid. Ano awa ho itini kona pilicay no na pitilidan a midodo to na 17 a kasacedang to na singsi. Ano misanga' cangra to na lilifon, caay ka nga'ay nangra a mikikeror, 'ayaw to na pihapiw to na rikec. Awa ho kona lahecian nangra itini a malasawad, nika ira kona pali'ayaway itini a mikeror to na 'aca no na tayal a singsi, ira to kona hayaan no na 教育部, dodoen no na 私校 ko no 公校 a tilid itiya. Sa masa'opo to itini kona 高教工会 ato na 私校 a singsi, mahapinang nangra awa kona pipadang no na 教育部 cangraanan, sa itini to na 11 a foladan to na saka 10 a romi'ad, masa'opo canay ka'ayaw no na 教育部 a micongangah. 教师待遇条例草案在立法院里面审查的时候，藏了一个细节，也就是说，私校教师的待遇得在学术研究费的部分，在加给的部分，可以得准用。 换句话说，得不准用，也可以不准用。那违背了他提出这一个教师待遇条例最基本的立法精神。 在针对老师的待遇，在针对老师的教学，跟他作为一个教导小孩子的一个最基本的生活保障跟尊严都可以被践踏的时候，这个社会告诉我们，我们唯有跟他们继续斗争，才有办法争得一点点的尊严。 所以我们如果教育部这个实行细则没有退回去的话，我们会跟他们没完没了。 Saini to na itini 大华科技大学 ato na 亚太创意学院, ira to kona pali'ayaw no na pitilidan a mikeror to na lilifon. Matini itiya manga'ay a matatodong i rikec sanay ko nengneng no na pitilidan, sa pakayni itini to na 教师学术研究费 wata kadihay kona keroran ningra. Sa ano dodoen itini pitilidan, caay katatodong kona matiniay a rikec. Nengneng han kona keroran nira na itini to na 2005 patek, tangasa to na 4003 a patek. Ya saromi'ami'aday a malasingsi to na 1 a foladan, tahini to to na 3777 a limo'ot. Ikor pakayni itini to na demak, ira to kona paca'of no na 教育部。 部里头已经三度去行文，就是说他未经过跟教师协议的这样子的一个过程中去做他的支给数额的这个变更，这个部分，教育部已经依照私校法第55条的规定去做一个奖补助的扣减跟那个减招的一个这样子一个措施的。 违法的条文是不是要立刻修正？ 这个部分我们都会纳入整个规划研议的部分做一个通盘的考量。 Ano nengneng no mita itini to 'aca no tayal no na singsi pakayni to na lilifon, tini to na tatapangan nira a rikec, anini ira i ho kona sanga'an no na 教育部 a kasacedang, caay kona so'elinay kona demak. Sanini tini to na 公私校 a singsi, ano hapinangen kona lilifon nangra, malecad kona tayal, caay kalecad kona lilifon. Sanini ira to kona kasa'opo no na singsi itini a mipohay. Ira to kona pidama nangra to nangra a salongoc pakayni itini i tayal, nanay ira kona kalihadayan nangra itini pitilidan a matayal. Ciwhay ko mikaycay to sowal.